Hola, yo soy Martín Echeverría Arias de tercero y bueno, les vengo a interpretar una canción con este kazoo, que es un instrumento casero que yo hice con mi mamá. Se llama el rap de Spider-Man. Bueno. Spider-Man, Spider-Man, hace lo que hace una araña y un hombre a la vez. Spider-Man, Spider-Man, cuando surge algún problema ya sabes qué hacer.